Abashomesa n'abakuru b'amashomero agahairwe ebyombeko ebi nibagira ngu okushomeseza aheeru omu muyaga kibaire kiri ekizibu kihango ngu kandi baingi omu baana babaire nibarwara ahabw'omuyaga. Challenge mpango ahabw'okushanga twine abaana baingi nka Rwambaga Primary School, abaana abamwe babaire nibashomera omunda y'ebiti, abandi bashomera omunda ya shade kandi twine omuyaga mwingi ogubaire niguteganisa abaana okukira munonga nk'abaana abato, oshanga abaana nibarwara, nibarwara nka pneumonia ekireetera okushanga amagara g'abaana gari omu kabi. Ebyombeko ebikuru ebiri aha ishomero eri biri omu mbeera mbi kandi byijwire omucuucu ogurugiriiremu abamwe kurwara emira. Tukuba turiyo nitushoma enjura yaaheza kugwa abaana baija baza omu hati oshanga eki twaba turiho twakirugaho twaza kuheereza abaana emyanya ey'okushutamaho. Amashomero agombekiirwe ni Rwanjogyera Primary School na Rwambaga Primary School goona garikushangwa omuri Bukanga kandi gahairwe ebibiina bina, ofiisi, tanka z'amaizi hamwe n'entebe. Omu ishomero rya Rwanjogyera Primary School tukateekayo miriyoni 329, 403 hamwe na shiringi 40 kandi nazo ezabaasaganyire abantu kwombekyera eishomero rirungi eryombekirwe abantu bashemererwa ahabwa taraza ei baareeba na n'entebe ezi baheereirwe kandi obwebembezi bw'eishomero bwayehayo kureba ngu bateekamu amaani. But at least out of 100, 95% is doing a great job. I am telling you because I came very very early. By 9 I was here. I had to feel each and everything. But at least you can see that there is quality. Ebyombeko ebi byombekirwe ahansi y'enteekateeka ya gavumenti eya Special Facility Grant. Babeebembezi barabwire abashomesa ba gavumenti abarikushomesa binkwatiire ki kandi obwe barikushashurwa gavumenti. Mbwenu na niinyenda kugambira heedimasita mbere naakimuraganiise ningira ngu taamu egi ekuhendera abaana b'ekyamushanju ku twakuba tutatungire fasiti gureedi abaana ikumi obwo nootebeekanisa kukwatsa heedimasita waawe akagyenda tukaza kuronda ondiijo. Abakyara, nimbashaba murwane. Abakyara nimwe murikukira kugambira abaana ngu bashwerwe kare. Ti bashaija. Haza kunu mbaire natungire report ngu kiriyo. Abantu abari kuconfusinga abaana ngu baruge omu ishomero baze kushwerwa. Hati omwana naaba ari muto, agira ekibina, agiraho akabeere, hati iwe oreeba ebi. Gashakwa Ruth Nuwamanya.